Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян Ижевск хулинче. Унта Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫири элчи ҫумӗнчи Канашӗн черетлӗ ларӑвӗ иртрӗ. Тӗлпулура пӑхса тухнӑ тӗп ыйтусем экономикӑн тӗрлӗ тытӑмӗ валли паха специалистсем хатӗрлесси тавра пулчӗҫ. Удмуртсен шӗкӗр хулинчен манӑн ӗҫтешсем хыпарлаҫҫӗ. Паянхи куна тивӗҫтерекен кадрсем хатӗрлесси шкул саккинченех пуҫланмалла. Ача тени, паллах, кашниех пултаруллӑ. Анчах та вӗсене аслӑ пурнӑҫра тӗрӗс ҫул суйласа илме пулӑшмалла. Ҫак тӗллевпе Атӑлҫи тӑрӑхӗсенче вӗрентӳри ҫӗнӗ мелсене алла илеҫҫӗ. Калӑпӑр, кванториум евӗрлӗ ҫуртсем ачасене пысӑк пулӑшу параҫҫӗ. Кӑҫал Ҫӗнӗ Шупашкарта та ҫамрӑк ӑсчахсен, тӗпчевҫӗсен, конструкторсен лаҫҫи уҫӑлмалла. Ҫитес ҫулсенче вара Чӑваш Енри Сочири Сириус майлӑ вӗрентӳ центрӗ пулӗ. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев шӑпах Сочи хулинче иртнӗ инвестици форумӗнче Раҫҫейри пултаруллӑ ачасене пулӑшакан фондпа килӗшӳ алӑ пусрӗ. Сӑмах май каласан, ҫак проекта пурӗ те 16 регион кӑна хутшӑнма пултарнӑ. Пирӗн ӑслӑ, талантлӑ, пултаруллӑ ачасем, ҫамрӑксем ҫулсерен олимпиадӑсене хутшӑнса тӗрлӗ тӗслӗ чемпионатсене хутшӑнса медальсемпе килеҫҫӗ. Эпир уншӑн савӑнатпӑр. Эпир патшалӑхӗнчен укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ, нумай уйӑратпӑр. Кӑҫалхи ҫул образовани илес пулсассӑн 20 миллиард ытла укҫа-тенкӗ хуратпӑр. Вӑл укҫа ҫынсен ӑсне хуни, ҫавнашкалах вӗсен сывлӑхне хуни. Учительсен те хӑйсен ӑс-хакӑлне анлӑлатса ҫирӗплетсе пырас. Мӗншӗн тесессӗн регионсем хушшинчи конкурентлӑ среда тата хытӑрах анланса пырать. Пирӗн экономика аталанса пырать. Экономика аталаннӑҫемӗн пирӗн кирлӗ таварсем кӑлармалла. Тӗрлӗ-тӗрлӗ кирлӗ услугӑсем кӑлармалла. Ҫавна майӑн пирӗн тата хытӑрах ӗҫлесе тата лайӑх еннелле туртӑнмалла пурӑн тесе каласшӑн. Раҫҫей вӗрентӳ министерстви те ҫамрӑк специалистсем хатӗрлессинче ҫӗнӗ майсем шырать. Вӑтам е аслӑ шкулсен предприятисемпе тачӑ ҫыхӑну йӗркелемелле. Кунта, калӑпӑр, Чӑваш Енре иртнӗ ҫулсенче уҫнӑ ресурс центрӗсем тӗслӗх пулма пултараҫҫӗ. Президентӑн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи элчи Игорь Комаров вӗренсе тухакансене ӗҫпе тивӗҫтерессине пысӑк тимлӗх уйӑрма сӗнчӗ. Ҫамрӑк специалистсем ӗҫ шыраса аякка тухса кайни вӗрентӗве тӗрӗс мар йӗркеленин сӑлтавӗ, терӗ вӑл. Чӑваш Республикинче вара ку енӗпе тахҫанах ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Ҫамрӑксен пысӑк йышӗ вӗреннӗ тапхӑртах пӗр-пӗр предприятире тӑрӑшма пуҫлать. Ижевск хулинчи канашлура регионсем пӗр-пӗрин опычӗпе сӑмах вӗҫҫӗн те, куравсенче те паллашрӗҫ. Кӳршӗсем вӗсене хӑйсен тӑрӑхӗнче хута ярас кӑмӑллӑ пулнине пӗлтерчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Ижевск хулинчен Александр Магарин, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов.